talo la i oi le vi inga whaapaleina oi le vi inga e tatau le vi inga i a te oe i le aso atoa haleluia matai mi uma le i o le mātou wona mātou te whai vi inga whai pe senga alalanga i lau sua whapa ia awa e tatau i a te oe le vi inga mai le atu pulanga i le atu pulanga haleluia o le mātou matawhai oi o le mātou fatu ainga tausi mātou whapeane la e oe le atua i le vi inga. Ia mātou i e nei vaenga o le polokalame a lau whanau e le lei le atua. Mātou te talo fo i le le i e anga le leilunga upenga ta whailangi. Hallelujah, a wale whaawawina fo i o le sheaina, ma le tufaina, whaasoaina o wafionga pa ia. Whai mea uma mono mātou fia. Whai mea uma mono mātou oli, hallelujah, mātou te au auna ia te oi malea nganga wha maulalo, ma ia i uatu mea uma i lauvi. Inga whatasi mai nei a fiafi, mātou te talo lele ia iai au whamnianga i lau a inga wha longolongo. Sau le ea, sau le vani monimo i le manolou toto a wale au wina atu, hallelujah, o le whi au lau tala lele i ngalu ma pe au lele o le ea. Ona o oe Yesu, amene, ma amene. Ia, whatalo whatalo ni vaenga o le afiafi le ainga o le whatotua. Ina o fwoi tātou maua fia mele nei afiafi, whasoa ina o le tātou polo kalame, Lelei le atua. Lelei a le atua i te ibi umoro so i fua moro tātou wola. Hallelujah, e whale tonu tātou, whale tonu takata. Hallelujah. A o lo atua, ma lo atua, malo tātou atua. Lelei lava o ia i teimi umora soifua mara tātou wola. Ia whata lofa fo i upenga ta whailangi. Hallelujah. Ile ainga ma le tino ke riso. O mwhai ona maua mail nei tautua. Ia ma le nei fui au unanga i lea taimi, ma lea taimi. Hallelujah. Mo moli a ile sa mali. Hallelujah. O le upua lea tua. Ia vi ia lea li. Anga lei mai le atua nei a fia le lona nganga pa i o le tātou whaia onga, o i o le tātou whisoasoani, o le wha malu mai, o le ta ina i tātou i mea silisili ma le māta ngofie, ina ia i o mea uma i le vi inga o lo tātou matai i le langi. Ia, lei le atua, maua mai tusi, kene se ilom ta upe tolus fulu ma le iwa, tolus fulmaleiva. Fai upu e ono ia male fai upu le luas fulmale tolu. Fai upu e ono male fai upu le luas fulmale tolu. Wa ia tuuana mea uma i le lima o Iosefa. Wana le iloa sana mea na ole mea ai sa ai oia. Sa au le leile tino Iosefa, maona mata e la Lelei ia, fai upu e luas fulmare tolu. E le iwa ama aile ali i o le fale pui i le mea e tasi wailana pule, a wasa ia te ia i ova. O mea foi sana faia na ua faa manuia lea i ova. Toi whaafonga mai fai pule e luas fulmare tolu, e le iwa va aile li i o le fale pui i se mea tasi wailana pule a wasa ia te ia i ova o mea fo i sana faia ua whaamanuia lea i ova Lelei le atua sen mana i o tagatai praise sen mana i o tagatai Lelei lona o langa i le atua Lelei o tangata o la tau vivi i le atua, o la tau sinio, o la finau, o la tau mawhai. A mea i o tangata manu malo ai mea uma e tau vivi ma tau sinio e manu malo ai. Ni ia le atua le nei afi. Praise God. I o tala masani i le tau tala ina asi tutu wane lau sila, tutu wane lau maai. A o a nga i mai le whea ngainga tuai ma le nei tala a mata mai o le tuspa ia. Hallelujah, praise God. I le awala o le fōlaunga Israelu i to tonu o ai kupito.
I le ala o le manuia ma le whaataunuina o polokalame o whetalainga le atua ma le lawhea ngainga ma apero amo. A olona whaataunuina le tātou te tilo i ai pei e sofa. Pei e whaaleanga mea le amatanga mai. Pei e whaisina tutua o le tātou tilo. Hallelujah. Haoa nga i mai le upua le atua e whaasoa mo i tātou. A o ala ia tātou te malolosi ai, o ala ia tātou te tuli mataia. Hallelujah, matilo fia i lau sila mala ua vai. Lelei o le atua i lona atalii, po lona afafine, po lana au po so se tasi lava. O i lato e whaia le fina ngalo le atua, e le whaai tangata le atua. E le whaailonga tangata le atua. Ina ualilingi mai le anganga pa ia ilunga o le nuu, hallelujah, o aisaraia a o iai Kornelio le taitai au. Lea na ami ai Peteru e sau, po le al me le fina ngalo le atua e whai mo Kornelio. O na sau le o Peteru, tala noa i le ainga o Kornelio. O i latou umana o mai ma Peteru. O latou wa aia whaamanu yanga le atua na tō ilunga o le ainga. Na latou whapeane i utala ia ma upu ia. E moni ia e le whaelonga tangata le atua. Amen. E sele makau. E le lei le atua ia te oe. E le lei le atua i le afafine ma le atali i le tamā le tina whoever au auna le atua. E te le tau whaelonga whesili inga po le alea. E te mi e tau tisile po sao e halmena. Eoi, ai te mi e tango i le atua e tuu i tātou i le matau tia. E te mi e tango i le atua e tuu lo natali i wa ia filifilia e fai le test o lana savalinga. E tofo mai le atua e pei o la Iakopo le au auna le atua le apostolo. O le mea lea fia ai. Pe a maua outou i tofonga ese. Fesa mea o ti ngā mawhainga ta alefa mai Iakopo. O le mea lea e fia ai. Leanga o le fina ngalo lea o no tātou atua ia whaawawai. Ana whaamanu yanga e le mamae e sautua whawhawha i lunga o lana whanau. O le awina mai o lana whanau to tonu o fi tā mawhainga tā se i whaamā ngā ruenga le o lo leanga. Se i matua whaapongi sa ina ai le tilo le nganga whaasalame. Hallelujah. O anga ruenga whaasalame al tiapolo o oi o le tangata o whaali ai le leo le atua. Whaali ai le matango fia o le atua. Hallelujah. Ona o lau au nanga. Whaawau pea. Hallelujah. O le mea wa vala awinai oi o le mea wa tofiai oi. Hallelujah. Don't give up. Don't fail. Arise. Go forward. Aua tate masofa, mame. Aua tate o ese ngofi. Aya, tulai. Malama. Arise and shine. Vi ia leli. Sia peano fatu le tala masa, ni le tala le tangata. Lale ua mavatu au upuia. O upuia fatu a maua i to tonu le ainga o Potifara. Hallelujah. Fato a maua i to tonu le ainga o Potifara. Ale a matanga o lona o langa i to tonu o lona ainga. Sama ai le lelei o le atua. Hallelujah. Ma whaamanu yanga na tua i le atua. Le tamaititi le kele whangau. To a se fulu. Leo to se fulu a. I taimi ale. Ia. Praise God. Tua peni amina. Leo amatana. Hallelujah. Ala taimi na whai eile miti. Ambe wale tu ua i ele atua. Aisia,
Whaapolo kalame le atuolo uolanga ele o tangata umole ainga la fomali tala tuspa ia. O so lau whanau e manui ai. Ainga uma matunu uma o le lalolangi. So lau whanau. Whatau ia Iesu Keriso. Ele o whaimelanga te le whanau apelo amo whanau o ke tura. Whaaf le tama akara. Amene. Ale lu whanau mai fo ia Isaako. Sau wai pe lua o ai. O le tamo e sau ma le tamo Iakopo. Sau Iakopo e to'os fulma le to'o lua. A o lafa mai o so lau whanau e manui ai. Tasi ia tangata. Hallelujah. Ele matau tia o le tuele kelengi mea. Hallelujah. Ele o le to'o tele pisi vale. Hallelujah. A o so lau whanau e manui ai. Atunu uma o le lalolangi. Praise God. Ia le ali. Lele wanga i tonu le ainga. Fai miti. Ia le tala masani a ato tu e tala noa. Pe tala noa nei, tala noa tai au, tala noa ilia taimi, tala noa. So many times we preach out. Hallelujah. The gospel. Hallelujah. About Jesus Christ. E winga il tala lea. About this story. About Joseph and his brothers. Ele uma tato whamatala ina. O lau tala le na uwhailo uso. E pesel tangata. Pesel tangata e whewhilo i alu pese le lalolangi whai pese lotu. Alu pese le lalolangi whai pese lotu. Alu pese i teine pese i nuu. Ia aba ai le nuu whaelpe ua mawai sana teine. Ia walu pese. Whai ale lau tala ilo uso. Atu wa ai oi brother. O lau tāleni. O ka se tāleni au lelei ma le mata ngofi. Te iloa oe pe a wha oa oe le atua ilana upu. Pese a launga. Launga pese. Pese a launga. O whatu ia oe. E whailo to olua. E te ola nei. Whailo to olua e oti wala wai elau whanau, oti, a lewa u whai atu i ate oe, e te whiu e whaao ngā, le upua le atua, praise God, ele uma, hallelujah, e te whiu e pese i le kenese, ke pese a e oti, pese a fo i lou, hallelujah, e oti, pese al tangata oti, praise God, ai tupu pea le upua le atua. E fou pea te whiu e pese, le kenese, ele uma autala e whale kenese. Ioe, vi ia le ali. Ele utato ia ilunga ole whasoa le neiva e ngole. Ia ole, talana ufa ia ilo uso. Te ilo ala le meo tupu. Ua alu tangata o alu a onga. Ioe, o manuia le atua na upu ia o te pese mai. A ua e pese ese a le atua inga sa lo tonga mapuna mai. Ua pupuna mai atu e pole pese e pupuna. Wha manuianga a le atua. I lau pese. Fia whaalongolongo fo i tangata. Hallelujah, lewa te lena e pese. Aia, te mana o ia te o ia e pese mai le anganga. Ia wha manuia le atua. Hallelujah. Ia walu stama wa alu lea onga tusipa ia whafta ilia tu o whamanuia ia ilia tu te iloa pe mose nu po se hallelujah po se ekalesia po se lotu ia hoka te iloa la whamanuia lea tua ma ave ia na whamanuia langa na whaalongo le upu la na whaalongo le shea atu halu loa e o umala lea onga e selema ele lei lea tua mwa autala ile le lei o lea tua no ufa iai. So le pe ali o se me ali ila kalaka mai o tele tau o fata usanga o onga le on tu spai. So le ala le o uma le onga lu fa. O ta pena u fale le nu. Hallelujah. Ia amata se ekalesia. Hallelujah. Se le popole i se me aleanga ele leile atua ia te. O e fata unuina o fai ele atua la wa onga wahi u pe a fai. Io e te toi ua ila utale ni le. Ka awa
A ua sui la ua e launga, ua e launga, ua e launga. Launga e pese suri veta. Le se tasi o alo. Haleluia, ma le atali o le atua. Pese hasole. Launga le upo le atua. Launga, pese. Aia, praise God. Isu tupu. Pei on yufi e tu tupu la ngona lelei. Praise God. Haleluia. E tupu mai matafe mai whaamanuanga. E lelei le atua i teimiu. Lale watu ue le atua i ele miti. Ia ona amata alola. Ia le ola na ngā luenga. Whaile ngā luenga. Haleluia. Ole me watu. Wa ui mai ei fita uli ma whaingata. Ile wala aua le atua i loa langa. But go forth. Alu, angai numa. Aua nei e punitia. Aua nei e tau fia le whaamanuanga le atua wa atua. Lale wanga i atu ai ua ina whaia le ta male ofu. Lale ua ele ngata ina whaia na miti. A ua to e whai mai ele ta male ofu. Wow. Pena mua whai le ofu ele ta male. Sa. Ioi. A o mea uma ele anga i tonu le lato mititi papa. E sau tau ilon ta male. Ele popole ele matutua o le awali ia. E sele mana i o le whao ngaina. Ele fefe aisia. Ele lei le atua ilo na olanga. E iai le toa fimalie. E iai le lototele. E iai le. E wha maistanga. So le kaupala i o le kamaikikila. So le kamaikila. E ora e whai kala. E so le leia i o ilong ki ngā. E wha pena mataulia. E se wholitina o tamaititile. E toa whātina o tamaitini. E toa whātina e onar whanau toa sulu. Aleluia. Ia aia. O le o langa e le lei le atua na te iloa, le lei o le atua, ma le maoni o le atua, le ui mai to tonu o poponga, o e alo e se i poponga, o e kausola, o e whaali ia i me tutupu ia te oe, ma e itai. Whamanuianga na le atua. Hallelujah, tofonga ma me o ia te oe. O mai manuia o le atua i ate oe. E sautua fafafa. E whao ngā pēa. Hallelujah, leanga e saunia e leanga pa ia. Mo lau soifua ma lo uola. Mo atu ina tato ilo ole men tupu i ona uso. Wa e me walu atu ia lale. Nale wu umetola le ofu koe la. Papapole si. Si meona. I sole abe ala kikinga le kakalunga lua ale ka ngaka ngalfanga. Matua re upena so e num Simeon. Io. Oka le faale ko ngunga. Ati tina le wa. Kabangi. Na ama se as. No wa e tongi la lo le lua sole. Ia la wa e nga pasasa i la lo. Lelei fai miti. Io, oka ni tinga. Aia, ele lei le atua. Langa o le fe au le atua e o ielo na tali. O le atua na tape na uso ia. Whaaleanga i se i o lato matuati. El teimi. El teimi lato te va ai tato te va ai. Ile matautia ma le lei o le atua. Pena fa autu el tato polo kalami. Ile nei ia. La le wa toso atu. Le tau le a wa vifo lunga la le wa toso atu e Isamaeli. Hallelujah. O fatau o hanga ai kupito. Ale wa toso atu ai nisi polonga fatasi ma Josefa. Kalo faile la kiki. Ala le wa ula tau tanga tope. Fa pena me feita ngata ia te oi. Ai loa lelei o le atua le e te auna i ai ma auna i ai mo mia alta talia tinga talia whaingata lale wa sole sa iai le atua whawhanga mai pule lua. Hallelujah, praise God. Mata upo lua sumaleiva, tolus furmaleiva. Tolus sumaleiva le kenese anon fai upo lua sa iai e ova ia Josefa. O le tangata manuia an lava ia. Oka e.
Aleluia. Sa iai e opa iai Iosefa. O le tangata manuia. Haleluia. Lale, e sai aku lima. Ele ai ma se tangata na. Haleluia. Na le pau au na sili a Farao. Na ave iai ele atualo na loto e tausia le tamaititile. Ele au na sili. Ai alu ia Iosefa. Li ele ali. Mai fea. Ele leile atua ile olang. Sa vali mai maloi mata, sa vali mai male au sa vali mai male pala pala tano fae. Ile anga mai o Iosefa, toso fatata mai. Aya sisila fofonga o le atua, o le ase me o faia e sesi ate, o le ase me o e mafati ai ono o ngaluenga le atua. Lo wainga, ele leile atua I 𝚗𝚘𝚜𝗒𝗏. God is good all the time. Hei teimi te wa ia tupi ua hita mai tangata o le atua na saunia na mea uma. Aisea, leanga wa e lava tā pena, e tali fita uli, e tali whaingata, e tali upu matala, angi mai o matangi. Wa e tā pena ina nei mea uma, mai fea, all from God. A mai ei tala ia, e a mai ei upu ia, e a mai ei le ano noa, I ma le ano noa I o tala, o le asa ua ai atani e. Haleluia. E a watu tono le lua o le ona o le ini nifo mai fea tā pena e le atua. Ke le leonga ngai ngungu, e kau aki oe, kau whaaleanga oe, o a mea uma pe o le lua o le ona tu atu. Ua le ini nifo o le ona. Haleluia. Ai ua file mu langa le fetalainga le atua, e file mu mea uma, whalongo I ele samile, whalongo I ele matangi, e malua I le sami. Te mu o I satani mana au. Ele le ile atu. Praise God. Ia e whaftai ile atua. Ele le ile atua I 𝚗𝚘𝚜𝗒𝗏. Praise God. Praise God. Ale wana fo I tono le ainga. Te iloa oe le tango, le vaai al tamaloa o Potifara. Sole. Wow, what a man. Ele whaatusa lia. Polo kalame o le manuia e tafe mai le tangata o mea uma e whaatonu, o mea uma e fuafuatu, o mea uma e whaapolo kalame. E vaai sole. Hallelujah. Wa uma pango tai o. Hallelujah. Ai alale. A vatu lea teu I. A vatu lea la au I. Tu e whaatusa. Oh, Steph. Come on. Rest. Alale ai engalue mai a. Sole wa tofi tangata e pule. Ale tatou whaalongo I. Ale tatou whaalongo le whaiupu e ono. Tu e whaafonga mai a whaon mole. Ua ia tuuane ana mea. Ua tuuane ana mea uma I le lima o Iosefa. Ua na le iloa sana mea na o mea ai sa ai o ia. Oka. Le ainga atoa Joseph. Mea uma ngā. It's all yours. Nā le mea ai au te ai. Maoa o le taita. A o oe. I oe. Ia pe ngā le ai o le tuai mitomai. Nā le mea ai ana. I longo le pule inga o mea uma. Whailinga luenga lea whailinga luenga. O a. Tō lua au lofa. Men kako vai a. O lua la mai le vai i le. Whasu sūta tō la au. Oh. Yes. Se au lo fongofo. Se vai mea fia I oe. Oka se whao Sofia a. Whao Sofia e moni o lai polonga tangata. Alato wa ai. Hallelujah. Le appearance al tangata. Hallelujah. Malanga attitude. Oka. Woo. So le pe ai. E matau te ala wa tofi. O le pule. Le watu iai. Ke lora kala kanga. Ke lora kala la tala tangata na whapsole. Wa ba ai ia Yesu ma me whaia ke riso. Ameni. Whai mai I la tō sole. Ele ai se tangata e tau tala whapea. Ua tau tala e pei o lewa iai le pule. Maka ona le pule nga o le atua iai le pule le tala noa iai. Yo oi mea uma wavenga. Pupula le tau aso. Savali le pipili.
Whaalongo le tangata tutuli. Oka. Whai mai lato ele ai seisi e whapea ona tautala o iei le pule. Ele whapea ngale au forsema au kusiupu. Amen. Whapea nale ba ai ale au whaingaluenga ma i lato uma ao. Iai to tonu ai kupito. Ile fale o Potifara au na Potifara. Ka se kafe manga i o le file mu. O le au nanga e fia o le au nanga. Ele iskanga kai. Ele iskanga kai whai mea whau. Ele iskanga kai whai mea ika. Mo o mia le iai o le atua le tangata sole. Yo o whare kaukala mai. Oka. Aleluia. E longo malia iana au na uma. Ia le watoso atua nga i fita uli ma whainga taha. Ole mana onga leo le atua ia ke oe. Ia tuu oe what. Ile mea. Haleluia. Tupu lau whatu atua. Tofu ina o le tātou. O le tātou whatu atua e tupu ele ono sa. Ia le ali. Ia ile atua le vi inga ia ile atua le whamanu o tātou loto. Ele lei le atua i teimi umu. Pēn tala noa, whapena se atale tau tilo ina i o tātou va ai e kankai whai meleanga ia ke oe, e fo i tangata so na whaia oe, e a vea u tala i lea mea ma lea mea, a ofo ina saur whai mingo tala o ke swiki. Ka lofa, tala whalau sungan whawhia ngainga, oka o kala leanga, umakuso le winga o le kalanga, o le kala leanga. Winga o tangata ia e kalangoa mai mo lako umaka, a o ina wha oa oe le atu, e kei loa le leia lako ukala ilong kala leio kala leanga. Tangata tau whai. O lato tala e sauwai le sawa. Whalonga teimi o la unga o atu paulo ma, ae alanga i o kone sula oi, nui o kalatia na e latu paulo, inai, inu unai anga i atu wai, i le nuu le o Cyprus, o Kuperu, le anga i atua ilunga inu unai kalati ai bala au maile. O nei tangata o au na le atua al kala pepelo. O au na le atua nei tangata, halu la tau mai a maile tala lelei. O nei o ala langa au na le atua, kapungi. Mana ia lowi loa lelei o le sound, se sau e tau au mai le mea leanga i ate oe te longo vi ai e te whao ai le vi inga o le atua. Le ai ase whaiwhi au e le vi i ai le te lei. E langa i oe, ai leanga i winga o tangata nei. Aia, ese le mānaia pe ai tilo ma le vai. Ma le totoa. Sai ai le atua i a Iosefa. A o ina iei whaamanu ia ngale atua ini o amarata mau a inga o le atua. So se mea e te iei sae sifo ma tūtonga le tūtau ma tauma le tūtau unga vale. E va ai ale le lei o le atua. E in tau lias, tau mua o tatou sāma le anga inga o le whainga malanga. Oka. Ni ia le li. Le whainga malo le iei nei, haleluia, o amea, haleluia, le anga ia to le malo, le anga ia tu i, le vaenga whaupu whaima, le vaenga whaupu whaima, e tumu i tangata pepelo. E tumu i tangata, haleluia, ngā o le wala au, oi, tau mai le pale mia, tau atu le tangata, tau ane ai, o le ale vaenga, a o le pepelo, o le tau whaasee, o le anganga le anga, na e ui mai ai. Haleluia, ale mana onga, manino lau sila. Manino la uba ai, ia e whaalongo i le whaalongo le poto. Haleluia, e anga i mai ai le lei o le atua. Heo ora ina le whaatinoa le mea, ua kala li i lunga le kala a o lenga ai e ngei manguia, ai ho olo ina le tau lau o le whaamoimoi le mea, a makanga, aisha, langa o mea le anganga le anga. O winga o leo tangata leanga e whaima awala e whaaleanga ai ia tā itai. Haleluia i so se mea ta itai o le atunu e le ngata i lea. Haleluia ta itai o ainga. Hainga ta
malo le sunga fa fenga oe o le atali o le atua o sa kali ia oi mai le ka uma ia ia ngakala oe o langa le atali o le atua e kamala so le la io e vai kala e pe o tala life fight tangata fo ia aya ua ia te oe le fa unga ta hofi ai le ngutu lea fai mai tala a Paulo ia tito ia o male ma ai le upu le atua ma ia ta punia ngutu o ila to e tautala I tala se. Ia whaalonga mai fo istangata o tautala pia o na matafa I oilea o le tautala I mea leanga ia tapunia le ngutu di suafa o Yesu Keriso tau whaaleanga tau whaasase haleluia mo mia ui o na winga fo pe ia mana ia pe ia au ia te ai pe ia au le heitar pipi pe au le fasta au mea pe pelo Fa'ai at pe o yor tangata haleluia na te faia le Lelei haleluia o le I saunia mta pena saula na famalo ai pe pelo Danga o mea umana e uile nuti mo moia aisa ele mai le atua Nanga mo mia oina lo talo mo tu le malo lu mo le atua tu o le whainga malo o le tua tu I le atua tai o le malo e uina utia e uina iai whainga ta tu o lau talo e le lei le atua le tatou te au na iai e le fia whafonga mai le atua mai le fia whafonga mai inta ngata e la ua tua le lei ia te la no we need to pray Jeremia to suma tolu fa upe tolu vala au mai call on prayer Vala au mai mea te tele, mea whaingata, mea tau te leiloa. Vala au mai ia te a. Hallelujah. Au a tele ina whasese. Ele leile atua. Ta ngata uma whalongo. Pa ngale uos whaia le ainga. Wewa ile os whaile anga I melti apolo. Wewa ile os whainga na oso whaie saua I. Hallelujah. Alai ei to tonu le atua. Lai sila fia ile atua mea uma. Hallelujah. Wa vai tala ya yero po amole na tango le lima la fasioti ai ia. Ia le au na le atua sau maiuta, sau ta fetu le fata faita ulanga. E tango atu fa apele lima o yero po amo e fasioti. Ai mau ai. Tele mea leanga. Hallelujah. Wo oina le paleni le mena mana o le fufine lea. Hallelujah. Momoe. Ma Josefa. Tau mawhailea haso, malea aso. Aia. Ese le manai o le soifua ma le olanga e iaile atua. Anu ese lau to olua au e te mawhauwhaufu I ses fafine. Au e te mawhauwhaufu e ses tamalo. Au e te vai atu I ona ofu e te vai landa ta vale. Be te saula na text te ia. Be fai maisa na tala I atu e wa o upu e fa mai e susua. Mai a ati upu a tamalo loa. Ioi. Palongo longo a itala wa la ua fafine ia Joseph tate moina nei tate mea uma o ke io te tua ia nga oka ese kau fase ale ia ile atua ele popole Joseph pauale ola na tilo atu na te loa atu fofonga o le atua nga lei ma le atua na ia au mai ia I le atulanga o le vaia ia. Hallelujah o le ainga uma o le taitai au. O le taitai o aua ai kupito. Ua ia te ia whamanuianga uma o hai ia. Alawa ai le whamanuia le atua ia te wa mea wa e halu ai wa e nofo I le taitai ingo le malo le vaenga le malo, le vaenga company pisinisi I to tonu o lo ainga e vai atu I mea uma hallelujah o yo tatou lima o le a ele le atua na o le se o le vi inga ma le whaftai ai au e te mawhau whape wana o oe au e maua le heitu inga polo kalame deua ave Joseph al pui a le fal pui lea Lale wanga I atu le atua. Le atua Lelei. Le atua tamao ainga. Le atua la veai. Le atua e sisila ona fofonga I ana fana. O wa o fofonga o Jehova. O lo fetau fetuli ai le lalolangi uma. E alo ese fofonga o Jehova I tangata a mio leanga. Ai fasanga maletonu I a mio Lelei. Ia Lelei.
Lelei le atua. O le fe au nā e moli mo. Le wawang. Le fai o fai upu le, o le fai upu mai le ia Potifara. Ma le fai upu mai le tamaloa. Lea na wa ai al falpuipui. O Potifara uma i le pule o mea mo. Le wa ave Potifara o le falpuipui le. O le falpuipui e lalo o le maoto tupu. O le falpuipui le ame i ai tangata. Pe o tangata sili lea ngā mio faale tonu. E ma mafa le faasalanga. Ai avatu yo. Te whafonga mai ha. Te whafonga mai ai tala ale taitai o le falpuipui. Ina ua ia ave uma mea. Uma malona whaatua tuanga. Malona talitonu. Sole. E maka ukia langa ba ai. Wana la ngona le atua. Wana la ngona ia tu ai ngā manu. Wana wa ais tangata whaamaoni. Wana wa ais tangata tautua lelei. Tautua toto. Tautua mata vela. Hallelujah. Nofo tua vai le ainga. Amen. Lele wa ape elana wha mo sei whalonga mai alfa upule atu e whaitau tunu wha ai unga. Ona mata upule e toru suluiwa. Hallelujah. Ia lo fulua ma lo fultolo. Ua tuu watu ele alii o le fale puipui i le pule a Iosefa ie na fusfusia umalama sai le fale puipui. Pule Iosefa le fale puipui. Okai. A le fale puipui le tupu. A whapitoa mo le tupu. Mana onga le tupu. Le arka ngai whakupu kapenga mai olonga oki. Kapenga mai olonga whasanga. Lele wo ia Iosefa. Ai whalonga ili me lele wo ave ia Iosefa. Ai whaalonga o i whaamanuianga le atua. O ena fusfusia uma sai le fale puipui. O mea uma na latou whaia. I lea mea o ia lama na whaia. Praise God. Tue wafonga mai. Watu ele li o le fale puipui i le pule a Iosefa. O ena fusfusia uma sai le fale puipui. O mea uma na latou whaia i lea mea o ia lama na whaia. Sol. Ia le li. Le manguia fo ile va ai kankare ilalo i tangata. Wa mio le lei tangata au tangata na mai le. Fai ungar tupu e. E baba ai ai ngā leo o ai ka wakul fa ale ko ngokilo. Fa longo la fai ungar ole mata upule mo le fai upu mo le mulle lo sultol. Mata upu e toru sulu iva fai upu toru sultol. Ele iva ama ai le ali o le fale puipui i se mea e tasi na ilana pule. A wasa ia te ia Jehova. O mea fo i sana whaia wa whaamanuia lea Jehova. Wa whaamanuia lea tua. Wa whaamanuia lea tua. Whaamanuia lea tua i lea auna lea tua. Aisea. Leanga o le tangata o lo i ai lea tua. O mea umana te aru e whai le mata. O e whai le ama. Ina ia ma ai tangata pe o la Paulo i le ekalesia i Filipi. Tau ina ia tusa la o tau wa mio male tala lelei. O le ale tala lelei le te mana o e ave. Hallelujah, wa fola, wa e la unga ina. Ia ma ai tangata o le tala lelei tonu ale le te olai. Hallelujah. Ai tate lea o ngā tata utala e te ele atua i e wha maunga ai fua ina le loftu noa i e wha maulalo. Ai singa mai mea e pisa, e wai akungola e pisa mai malwhai whiau. Mai pisa mai malwhai la unga. E le mala malwhai la unga i langa la unga le whai. Le ki ofa mai Paulo, le ti ofa mai Yesu i a Nikotemo. O oe o lea, o eke le mala mai. I me ke kalangoai. O oe o lea, o eke le mala mai. Hallelujah. Ia leli. Tau ina ia ngale leile atua on whaamanu i atu le atua i atu. Ia e loa mea umalai te tala noa. Hallelujah, ele afio ngale tua. Tusa la o tō wā mio. Kako wā mio e whai whaatino. Tonu so se mea tātou te iai. Tātou tala le alofa. Whai fo i le alofa. Tātou noa le ono sai whaatino le ono sai. Ia i loa ai. Ele leile atua i lo soi fua malo uolanga. Mo tātou uolanga. Ni ia le li whamunu ia le atua. Wa wa ai le tangata o le atua. E monia o lo o iai le atua. E le leile atua. Wa matua. Whamanu ia ina.
Whamai ua mwha manu ia hina le hainga o le tai o le whalepui. A o le awala lea na avatu ai e le atua. O le awala lea na saunia e le atua se i tilo ma ai tangata oka o le pangota a lale ua whaima ko vana o le malo ai kupito. Le pangota a lale ua maai i whamanuianga ma le suinga e le ngata i leo o le ofo ngia o mea na whaia i Iosefa. A o nofo ai kupito. Ele i fia ai seisi. Ele i mate la aina seisi. Aisia sai ai le atua. Ele i su e mea seisi. Aisia nai ai le atua. Ele i whalo lo seisi. Aisia ele i ele. Le ano no ai o tangata o ai kupito aia. Ele ai tangata na tua ile. I se whale tonu. Aia na tua ile vaola. Le anga na tā pena e le atua mea uma i lima o Iosefa. Le anga e le lei le atua le tātou te au auna iai. Ia te oe le atali, ia te au le atali mai tātou uma. Wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le laulangi. E le lei le atua. Wa ia toe sa ili mai. Le lenga, hallelujah. Male tangata na mamau ese. Praise God. Hallelujah. Wa wina mai e le atua lonalo pele ina ia toi le leia i tā ua. Aisea e le lei le atua ila na upu a whaia le tangata. O le pale ali i o ana ngā luenga. Ioe, o le manatua sātani watia i ese, natua nganga le anga, whape na o natua watia i o kuwele kua, wele koe manga o le kua yake o kou, lo o whaatali mai le ali. Lo o whaatali, o le taimi tā te whapeane ai, o au le tangata angasala. Iesu ke riso oe o le tupu, o au le tangata, o lau toto, wa o wolai. O lau toto, wa o manui ai. O lau toto, wa fesota i ai, i ma ua malo uso. Hallelujah. O ena vava mao, wa fesota ina, ona o le toto o Iesu ke riso. Ele lei le atua i ate, o i taimi uma o lau soifua malo wala. Ia i umea uma i le vi. Ngor whiau lea le atua le nei a whiau. Tauina i anga lei le atua moli. Hallelujah. I lo loto mo tātou loto. Ina i o tātou i lo sose. Au unanga tātou te whaia. O lo o iai fofonga o Jehova le atua. I sose taimi. I lea taimi o lau tautala. O lau nofo na o ele uloen tangata. A o lo o iai le atua e tilo. Hallelujah i ate o lo e tatalo mo le ainga. O lo e tatalo mo le ekalesia. O lo e tatalo mo tangata mamai. O lo e tatalo fea lava le mele eto. O lo e tatalo mo Israel. O lo tato tatalo mo le lalang ato. Ai tato wa. Wa mai le lalolangi. Wa fo i mai le ainga o le atua. Wa fo i mai le atali i o le atua. Aisia wato e tongo le bati. Ele lei le atua. Whamunuia le atua le nei afi. Ona o Iesu lo tātou wali i mono tātou whaola. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, Oh, Osana, imel pito alunya. Lelei ona o 𝗚𝗚𝗖𝗟𝗔𝗒𝗏.
Ole